And this is why we love football. Makanya kita cinta sepak bola rumah. Because together we can make many things good. Ayo gas kan.
lagi. Okay, guys, listen to me. First, selamat Indonesia, best 11. Okay, together we can make great and fantastic things. Kerja sama-sama kita bisa capai sesuatu, teman-teman. Kita capai sesuatu. Football is to enjoy. Sepak bola itu tujuannya untuk kita nikmati. Main simple. Now, first, if you want to make good things today, Kalau kalian mau dapat hasil bagus hari ini, you must be focused. harus fokus. We must have respect for our teammate and motivate our teammate. Hargai dan saling angkat teman rekan-rekan kalian. We must have respect also for our opponent team and for the referee. Hargai juga lawan dan juga wasit. We must expect always from the opponent team that they can make everything. They can be the best team of the world. Selalu pikir bahwa lawan kalian itu adalah pemain-pemain terbaik, bahkan terbaik di dunia ini. Kalian selalu tanggap. Because if you think like this, our focus going to be more high. Kalian selalu tanggap, tidak pernah lemah. Guys, this season we lose 2 matches here. Musim ini kita sudah kalah 2 kali di sini. Against Dewa, against Persik. Lawan Dewa dan lawan Persik. Remember the feeling that we start winning and lose at home. Remember. Ingat nggak perasaan kalian? Kalian sudah sempat memimpin dan pada akhirnya kalian kalah di pertandingan kandang. Remember the feeling that is to make the trip from Parepare to Makassar, sometimes at night, with a feeling that we have more opportunities and no focus, stupid mistakes, and they score. Coba ingat perasaan kalian setelah hasil tersebut kalah, pulang ke Makassar, gara-gara kalian buat kesalahan kecerobohan, kalian buat lebih banyak peluang, tapi tidak bisa mengkonversi. Ingat gak perasaan ini? Football today gives us opportunity to change the picture of the last matches at home. Ini kesempatan kalian untuk rubah hal tersebut. And this is why we love football. Makanya kita cintai sepak bola, teman-teman. Because together we can make many things good. If we Selalu ada are together. kesempatan. Dan kalau kalian sama-sama, kalian bisa capai hal-hal besar. Focus, bagus, balance, satu misi Jaga satu balance misi. kita. Nanti satu bertahan, lebih main simple saja. The people that come today, as I said to you before, they make sacrifice. Today is Monday night. They work today and they're gonna work tomorrow. Dan semua yang datang hari ini, mereka itu berkorban loh. Besok harus kerja, dan ini Senin malam. We cannot promise that we're gonna win. We Kalian cannot tidak bisa promise. menjanjikan kemenangan. But guys, our attitude inside of the field Kalian, can be very high. itu terserah kalian. We must feel when we finish the match that everybody give everything. Kalian harus rasakan setelah pertandingan kalian sudah berikan segalanya, terlepas dari hasilnya bagus atau tidak. And when I say everybody, it's everybody. On the bench must be focused on able to come inside and to improve the team. 11 orang yang ada di lapangan dan juga yang di bench dan juga yang masuk angkat tim. And it's these things all together that we can be more near. Dan hal-hal ini kalau kita lakukan dengan bagus, hal-hal kecil ini sama-sama semua yang kita lakukan, ini buat kita selangkah lebih dekat ke hasil bagus. Guys, you want to win today? Mau menang nggak? You want to win today? Yuk, selesai. Bye.
tahan. Oke. Ya. Terima kasih juga kami ucapkan kepada seluruh kelompok supporter Persib Makassar dan dukungan seluruh supporter dan juga penonton pada malam hari ini. Kami himbau kepada penonton maupun juga supporter yang akan kembali ke daerah masing-masing untuk tetap hati-hati di jalan dan semoga selamat sampai di tujuan. 3 poin. Sampai jumpa di Capek terbayarkan. Terbayar ya. Terima kasih buat supporter yang datang. Semoga pertandingan berikutnya lagi lebih penuh lagi. Amin. Amin. Distribution. Mereka atau PSM Makassar. Bagus. Come on guys, let's go to say thank you quickly, come on. Fiona. Vamos agradecer. Olha, estás a ouvir? Temos que agradecer. Segunda-feira às tantas da noite. Temos que trazer esta malta é que paga os nossos salários.
sudah. Akpan, jersinya Reservan. Akpan, jersinya Reservan. Jadi Ya, iya. Oke. Kalau sih. Erwin, 3 poin. Guys, good sacrifice. We create many chances. This was a difficult match, but I saw everybody give 200%. So congrats for everybody. So, tomorrow day off. Okay. After tomorrow, we training. Selesai.